Dan sabit pada, dan tamah lom pada tamar dan zabib, kurma dan anggur nyan. Nyan buah-buahan majian, kon biji-bijian. Buah-buahan nyang jeuet keu makanan pokok, maka wajéb zakeuet. Boh limeng hana, meunan tu hana peugah, wajéb zakeuet bak boh limeng. Hana ureuëng pajoh watée deuk boh limeng. Ha, meukaméng hai tem pajoh. Ha, boh u, boh limeng, boh coklat. Ha, hana, buah-buahan nyang geupeuwajéb zakeuet lé Allah cuma dua. Kurma dan anggur. Karena nyan jeuet keu makanan pokok. Mengandung isi dalam jih nyan troe ureuëng ata nyan. Jadi pajoh boh kurma troe. Man na ureuëng Aceh han troe ngon boh kurma nyan, nyan pruet hana paih. Ha? Ha. Pajoh Allah ka geucipta nyan dua macam tu. Nyan jeuet peugah peue laén. Ladôm ureuëng cara cok huköm ka lagée nyan geupakée logika. Ya rab karena tanaman kurma dan anggur nyang na jameun, maka wajéb zakeuet. Meubak di inoe kan boh u, boh limeng, wajéb zakeuet cit. Ho ilée. Kan dua macam nyan tu. Ya, kan kurma dan anggur tu nyang na buah-buahan di Arab. Dum buah-buahan. Na cit nyang laén-laén, tapi hana wajéb zakeuet, karena hana jeuet keu kut. Ha? Kurma dan anggur hana jeuet keu kut. Ladôm kaya uroe nyoe, uroe nyoe awak-awak Arab kai pajoh breueh. Kurma ngon anggur hana jeuet keu kut. Uroe nyoe teuseurah, huköm-huköm jameun mantong beulaku. Jameun masa Rasulullah nyan jeuet makanan pokok. Ha? Kurma nyan. Diiktibarkan bahwa na ia meunan cit 800 mani, mani tamar dan zabib. La rutaban wa inaban. Nyang ka tho-tho teungku, deh kheun tamar ka tho. Hana wajéb zakeuet lom mantong rutab, mantong basah, wa inaban, anggur basah kon anggur kering. Dan dikeluarkan akan demikian watée lheueh putho. Adée lé lagée boh limeng cit. Hah? Adée lé ka tho boh kurma baru peuteubiet zakeuet. Dan disempurnakan akan harta seseorang daripada ureuëng yang bercampur dengan harta ureuëng laén pada khultah syuyuk. Ya, lagée bustan nyang musyarikat di antara waréh-waréh. Bagi sekalian mereka itu 800 manen daripada zabib, maka wajib di atas sekalian mereka itu oleh peuteubiet samanun, 80 manen daripada zabib dengan kadar bahagian mereka itu. Dan hana diiktibarkan akan campuran jiwar padanya. Meunan cit tanyoe na tapeukongsi saboh lampôh teuh teungku. Ha? Di dalam lampôh nyan na kurma, watée tacok hasil dubna, nyan wajéb zakeuet. Ya, meunurot kadar po maséng-maséng. Ladôm na po siteungoh. Berarti ya, tapi nyang jatah siteungoh teubiet. Ladôm seupeurpeuet, ladôm seupeuerlapan, maksudnya. Ha. Gét tanyoe keudè cit. Keudè na lam kongsi tanyoe mak dan keluarga, ha. Ha, nyan meunurot bahagian maséng-maséng, dubna peuteubiet zakeuet. Dan tidak disempurnakan akan nisab hintah dengan nisab syair. Jadi, meunyo laén-laén model bak kayèe tanom, nyan hana geujampu-jampu nunggu. Nyoe jameun gandom ngon syair. Syair nyan gandom gasa, tupông gasa. Bak jih laén-laén, boh jih laén-laén, kon saboh jeunèh. Geutanyoe nunggu. Blang pih na, jagong pih na. Nyan hana tagabong. Blang hana troh nisab. Jagong pih hana troh nisab, na pih gabong hana. Mandua hana wajéb zakeuet. Nyoe jameun hintah dan syair. Ha? Hana geuyue gabong jih. Nyang gabong nyang saban. Itu inoe na blang, idéh na blang, sigoe tamu. Ha? Nyan wajéb gabong. Ha? Padé leukat, padé nyan mantong jeunèh, mantong saboh jeunèh. Dan disempurnakan nisab syair dengan silti. Ya, meunyo syair ngon silti saboh jeunèh, ya. Nyan dak sempurna. Siltun, fa innahu nau'un minhu, karena siltun nyoe saboh nok daripada syair. Lagèe-lagèe tanyoe nyan. Nah, breuh leukat, padé leukat, ha? Ya, padé leukat nyan walaupun kana ni leukat deh. Hadza qadarul wajib. Ini kadar yang wajib jika na ia diteruskan dengan saihin au kunatin. Nyang meunoe geupeugah wajéb teubiet zakeuet 1/10, meunyoe ada ia tapeuék ie atau taderus dengan saihin, dengan siah. Ya. Saihin nyan nyang keu ie lueng nyan, ie nyang ilée keudroe, nyang hana pakai biaya. Ataupun makna saihin nyan itamong ie ujeuen lah. Ie pet, ie pet, ie ilée rot lueng, kanatin nyan ie ilée rot lueng. Maka jika na seseorang diderus dengan nadhin, nadhin nyan jameun, pakai binatang jameun, peuék ie, atau nyan nadhin, nyan nadhin jameun ngon tri ya. Pokoknya pakai tenaga lah. Ha, tanjoh jameun. Pakai tenaga. Ha. Jameun geuboh makna boh pèe. Kan nyang tuléh nyoe, aku tuléh ju boh pèe. Dan baca hai tengok. Nah, kalau dia kamus ju putra bahasa Indonesia baru inoe. Kamoe jameun boh pèe geuboh nan. Nadhin. Kalau ju kamus. Mai minoe kai gamba laén beda ata inoe, ha. Jameun pakai iputa lé unta, seram ié, ié jih. Ha? Ha. Au daliyatin, atau tamé ju ngon moto inoe, ngon moto PDAM. Peue? Pancuran. Ha, geuh hana paih, tajameun. Pancuran ata inoe, kan? Ha? Ha. Jameun pakai tri, ya. Iputa lé, puta lé ureueng meunoe, oh, puta bak ili, iya. Ada pakai keuleumô, puta-puta meunan, juai puta roh. Ha? Nyan kan nadhin. Nyan jameun geuboh nan, geuboh makna kitab jameun boh pèe. Lheueh geuboh lé teungku, tapi hana teupeue putra boh pèe. Ka keuh neuboh ju pancuran. Sistem jameun. Pokok jih payah peuék ngon teunaga. Kon ie ujeuen teungku. Ie ujeuen ka hana payah teunaga kan. Atau daliyatin, daliyatin nyan nangkeuh ngon moto payah peuék. Nyan wajéb siteungoh 1/10. Nyan hana wajéb lé 1/10 teungku. Ka koh siteungoh lom, karena siteungoh ka keu biaya kah? Siteungoh keu biaya. Mé biaya jauh blang hana kira ya, mé na kira biaya jauh blang, biaya ie kira. Ha? Karena ie nyan le dibutuhkan. Maka jika meusapatlah kedua-duanya, mandua na teungku. Ie ujeuen pih na, peuék keudroe pih na, lagèe ureueng tanyoe inoe. Nyan nyang aghlab diiktibarkan. Taeu, padum buleuen tamu, 6 buleuen. 6 buleuen nyan 4 buleuen ujeuen. 2 buleuen nyang tapeuék keudroe teuh. Berarti ka keuh wajéb 1/10 teuh. 4 buleuen tapeuék ie, 2 buleuen ujeuen. Nyan berarti wajéb siteungoh daripada 1/10. Nah, meunan cara hitong jih. Adapun bermula sifeut nyang wajéb, maka nyang pertama sekali tamar ilée. Nyan zabib nyang tho, biji-bijian nyang tho, lheueh peugleh jumpung-jumpung. Lheueh peugleh jumpung-jumpung nyan baru teubiet zakeuet. Dan bék dicokkan akan inab, anggur nyang mantong basah, rutab, kurma nyang mantong basah, kecuali idza hallat bil asyjar afad, kecuali apabila terjadi Halal nyan bertempat dengan bak kayèe oleh penyakit. Dan na lah maslahah payah koh ju sigohlom masak teungku, sigohlom thu. Maka dicokkan akan rutab. Disukatkan akan sikureueng bagi pemilik, satu bagi ureueng fakir. Nyan ban teungku lam kitab. Apabila inoe meunyoe mantong basah bateue bèk lé cok, preh beugöt masak lé. Kecuali keunong peunyakét. Meunyoe tapeupreh han tacok ju jakeuet, habéh mandum. Nyan keuh peutreun ju sikureueng boh. Tasukat ju sikureueng keu si malek, saboh keu ureueng fakir. Dan bèk diteugahkan daripada ini kismah, dan tidak diteugah daripada ini kismah oleh kheun tanyoe. Bahwa sungguh kismah nyan itu bèk. Tajok jakeuet nyan geukira bèk teungku. Bèk tapeugah nyan, tetapi geurukhsahkan pada misil ini. Nyang hak droe kan tanyoe hanjeuet tabloe barang mantong cumbak kah? Mantong basah-basah hanjeuet. Adoh ureueng peubloe ju nyoe padum boh u nyang na lampôh nyoe mandum bak keuh. Ka jok ju péng 50 juta, hanjeuet nyan huköm jih hareuem, mana tadum bang geuék treuk ka han troh 50, ka teulah lé ureueng bloe. Atau leubeh le that leubeh, ka teulah lé ureueng peubloe. Han sah, han sah bloe cumbak. Bloe barang cumbak ngieng ngon mata han sah, peue sit sukat ilèe. Ha. Tender-tender nyan meunan, ha? Ha, keu le that meulenceng ka, mana peugah. Ka geujak tender laju. Padum neubloe. Saboh jeuet teuhitong. Meunyoe tender nyoe lôn tender ju mandum padum. Han sah bloe. Borong ju. Han sah, ha, watèe jeuet keu toke droeneuh teungoh meunan bloe-bloe nyan hareuem huköm jih. Nyang hak droe hanjeuet peubloe barang cumbak. Jok jakeuet nyan lagèe ibarat peubloe sit jih. Undang-undang syarat-syarat jih lagèe syarat peubloe. Maka apabila inoe, ya, apabila inoe ka mudarat ka jeuet, wa yurakhasu, dirukhsahkan pada misil ini karena hajat. Nyoe pakon ka boleh? Karena hajat. Al hajat tunazzalu manzilatad darurah. Ad-daruratu tubihul mahdurah. Nyang kaidah. Dan bermula watèe wajéb itu bahwa ka lahé jroh pada boh kayèe. Meunyoe bak boh kayèe ka mulai idong. Ka lahé, makna lahé jroh nyan nangkeu ka jeuet keu boh tinggai preh masak. Nyan keuh ka lahé jroh. Meunyoe bak boh padé nyan ka idong, kon teungoh roh. Ha. Wa ayyashtadda habbu, meunyoe bak biji-bijian nyan ka kreueh, bèk mantong meutupông. Meunyoe teungoh roh ka mantong meutupông, ha. Watèe tunai jakeuet lheueh tho sinteue. Habéh gohlom. Ha. Ha? Oh, lagèe nyoe. Jameun ka na kata adèe lé tapeuduek tu, tu nibak lom. Watèe adak lheueh tho. Tujuan jih lheueh tho watèe adak nyan mangat mudum. Ha, bèk susot tu. Nyoe ka lheueh that kacau malèe. Lalu padé-padé thoh ju jakeuet. Iblang idéh keujoe. Padé, padé koh moto. Maka lagèe Abu Kuta jameun lheueh geuadèe baru duek jakeuet. Geuadèe lom keudroe. Keunoe payah teubiet bule bacut. Payah tamah bacut untuk itu. Ha? Ya, kira tu. Kira. Nyan bu jameun lagèe nyan. Ata gadée gitu. Teuh ureueng nyan mudi ya, lakèe sumbangan nyan. Ata nyang geuadée nyan geuyue kuet ju. Pat deh kuet ju. Dum na takue bu, bèk-bèk ék po keu. Bèk-bèk ék po. Nah, ya. Kuet ju inan bèk-bèk ék. Meupané ék masa bompang hai tapo lé. Bèk-bèk ék po. Kuet keudroe. Nok nyang keulhèe zakeuet naqdain. Zakeuet emas dan perak. Apabila na méuh tanyoe ka sempurna sithon 200 dirham dengan timbangan Meukah, dengan timbangan nanggroe Meukah, 200 dirham Meukah, naqrah khalisah, ya. 200 nyan nyang naqrah, nyang murni tu, naqrah nyan hana campuran lom, naqrah nyang khalisah, khalisah nyang murni. Timbangan Meukah naqrah. Ci kalon kamoe peue naqrah. Naqrah. Khalisah nyan hana campuran. Nyan méuh nyang ka ipeugah keu incé nyoe, ka icampu, ka méuh London. Ka na campuran. Karat, ka na karat. Karat 22 idéh, karat 20 peue kah? Ha? Jadi, 200 dirham nyan ka si, ka meulubang-lubang. Maka sabit padanya itu 5 dirham, payah teubiet zakeuet. 1/40, sabab dianya itu seperempat daripada sepersepuluh. Dia terbagi 10, terbagi peuet. Bahasa matematik keunoe 1/40 atau 2,5%. 1/40 nyan 2,5%. Jeuet, hana meusti daripada nyang nyan. Teubiet zakeuet hana meusti ata nyan. Nyang leubeh keu nangkeu tajak nibak pabrik, tabloe siat padé keu nyang ka tho, padum yum, tabloe ju, tajok ju keu fakir miskin. Ha? Ha? Ka geubloe hanjeuet lom, sabab hana geujok lom. Lakèe di maso? Lakèe di untuk bloe. Meugeujok lom? Jeuet, meunyoe ka lheueh geujok ngon umpang ka jeuet. Bèk geujok mantong lam blang. So, keu nyang maksud jih nyang salah sabe ureueng tanyoe. Nyak keunoe tawoe nyak, kana jakeuet umpang nyang geujok ju péng keu tanyoe. Ho, pat jakeuet ka lôn peubloe. Tapi idin bah lôn peubloe bah. Jeuet takheun geujok gohlom. Ata-ata droe peubloe keudroe. Lakèe idin bah udah salah. Inan nyang le salah masyarakat. Man nyang teungku ka geutatueng aju. Nyang han tapeugah huköm treuk takot han jadi geubi. Nyang pih hék cit. Bèk desya nyoe nyang buet. Peue cit peugah nyoe nyang ka neujok keu lôn han sah. Cok péng pulang. Ha? Nak bloe padé laén, baru neujok padé. Zakeuet padé jok padé nyang keujadian tu. Nyang keujeuet meunyoe jahé teuh hana teupeue huköm, buet ka tapeubuet. Na jameun di keudè, ureueng muka keudè. Asai ka uroe raya, maulid, that jai-jai geujok jakrong kureueng. Rupanya geupeukoh jikheun. Meuthon-thon geupeubuet nyan na. Dudoe mangat beuh geuteupeue teuh hukôm. Cukôp jai ka. Hai pike lé jual, katalah. Nyan na meuteubiet jikheun teuh. Ha, dan nyang pasti, oh ya, udah kau payah bri seudeukah. Hai ureueng kaya ka meunan geupike, dia hukôm seudeukah. Makanya bèk tatueng lé ju, meunyo seudeukah nyan hana tueng. Seudeukah lé hukôm hana tueng. Ha, meunyo seudeukah laén jeuet. Nyang keu nyan. Kan, hana geupeugah lom, hai, ayah-ayah jameun lagèe nyan cit na. Hukôm bèk meurunoe bak ayah nyoe. Hukôm meurunoe bak teungku. Nyoe bak ayah meurunoe hukôm cara meukat jeuet. Cara meukat tameurunoe bak ayah teuh, sabab ayah toke. Ha? Nyoe hukôm bèk meurunoe bak ayah teuh. Ayah toke, ayah teungku jeuet, meunyoe teungku toke ayah jeuet. Lalu nyoe. Ka salah. Pike teuma 30 thon ka nyan. Pike lé ureueng yakin that meuseudeukah. Ha? Teuka acara kai jakrong ju, uroe raya nyoe jakrong kureueng gasien dum tiga nyan. Ha, rupanya nyang keu kira geuniek jakeuet. Jakeuet jakrong. Dia buet jakeuet jakrong. Biasa teungku mi jakrong. That bahaya ureueng hana muphom hukôm. Ha? Lanjut. Zakeuet tijarah, péng jok. Zakeuet padé, padé jok. Lheueh jok barô lakèe idin peubloe. Bèk peubloe ju barô jok péng. Zakeuet méuh, méuh jok. Nyang gumpang meunan teuh na padum-padum droe awaknyan. Icok ju méuh, ipeubloe laju, ya bagi ju zakeuet keu ureueng gampông. Péng. Jeuet. Méuh jok. Awak nyang gampông-gampông nyan ka geutu'oh inoe. Méuh ju keubah padum nyan. Hei teungku-teungku, geujok ju méuh. Untuk geupeubloe nyan lom. Ha? Mangat bagah-bagah, ha? Nyang meunan undang-undang jih. Zakeuet leumo, leumo jok, bèk jok péng. Nyan na leumo 30 boh, gak-gak bagi péng lé tiep-tiep thon keu ureueng. Keu nyan zakeuet, han sah. Zakeuet leumo, leumo jok. Zakeuet kubeue, hana meucé kubeue, leumo jeuet cit, saban. Ha, meunan na. Ha? Nyang keu meunan undang-undang nyan. Nyang salah gampông, nyang sering that na. Manyak lôn phon ka jameun lagèe nyan. Ha, teungku, neuwoe keunoe, rak, na zakeuet 4 bacut. Ka geujok. Peue zakeuet? Zakeuet padé. Hai pane na zakeuet padé, padé tajok. Man, hanjeuet man, hanjeuet. Mau laén geucok goe, nyang ka laén that hék teuh. Ku laén geucok goe, ku laén buah geucok man, ku hana bilin. Kada kheun lagi. Nyan, nyan kheun lagi ya. Teungku laén geucok goe. Ha, lé teungku teuh goe. Kadang teungku teuh deungon nyan. Kadang teungku icong ôk. Ha, teungku icong u. Nyang keu meunan-meunan. Hanjeuet. Droen hanjeuet teurimong, hareuem nyan. Payah peugah huköm bak ureueng nyan. Ha? Teuka peugah, nyan pat payah meuhanjeuet ngon mi. Ha, meupaki teuma. Nyang keumpat cok péng pulang, nyan payah neuteubiet zakeuet. Dan mé ju peubrek, ha? Mé ju peubrek, bloe ju breueh, nyan geuseurahkan ju zakeuet keu geuda breueh jeuet cit teubiet. Ha, meunan mangat. Ka lheueh geuseurahkan, enteuk ka lheueh meujanji ngon ureueng peubrek, enteuk bloe lom beuh, ka meuhai lôn putéh jih breueh, yoh keudeh Samalanga, dari empat Aceh Timu. Ha? Nyan takheun empat breueh nyang ka lôn bloe, lôn bloe lôn keudroe. Cok péng that, nak tasat cit lom. Tapi ka sah, buet teuh ka sah. Ka muphom ah? Bèk deungon, bèk deungon. Keu lagèe nyan jeuet keu teungku tu, keu lagèe nyan. Peugah tu, lôn tanyong bak ureueng nyan, teungku, teungku deungon jameun tu geubeuet. Ha? Ureueng nyoe jeuet geupeugah jameun, geubeuet sapat nibak biya, deungon. Pu sapat. Ka lheueh biya peugah hanjeuet, peugah hanjeuet di woe gampông. Kan watèe geubeuet manggo, manggo-anggo, deungoe-deungoe hanjeuet, jeuet, jeuet kan. Hanjeuet, han hana geudeungoe. Hanjeuet biya peugah. Han teungeut geuh, jeuet. Ban nyang ka teungeut, jeuet. Oh, berarti jeuet. Trok gampông pidato tu, jeuet geupeugah, hana peue, na lôn deungoe bak Abiya. Jeuet geupeugah. Ya, han hana deungoe. Han jeuet Abiya peugah. Nyang deungoe, jeuet. Makajih han jeuet. Makajih meunyoe jeuet keu teungku, bèk teungeut. Man ya awak gampông. Teutap bahaya, teutap peugah han jeuet deungoe, jeuet teungoh deungoe. Han jeuet saleh jeuet teungku. Ha? Bèk teungeut-teungeut na jeuet. Teubleuet dan beutôi. Ha, beutôi. Makajih barô tabi idin jeuet keu teungku bèk buet, tadeungoe odeng seumeubeuet lé, na beutôi ya. Nyang lam beuet nyoe hana nyan jeuet patéh ya. Ya woe jumlah tujoh tang ka malem dan, ha. Lam deungon deungoe surah. Trok keudeh lé ureueng gampông nyan contoh, le ka ureueng geupeugah, "Ma teungku jih geupeugah jeuet." Ka teungku jih geupeugah jeuet. Soe peugah nyan, na kamoe-kamoe beuet sapeue jam meunan. Ha, salah lom. Ha? Tan geupeugah teungku han jeuet. Watèe han bèrè jeuet, pat jeuet, jeuet geudeungoe. Ka keuh. Jeuet dua geudeungoe. Oh, jeuet ko. Pèt julo kan? Dia jeuet pèt julo. Jeuet kan? Jeuet deungoe. Beuet hana jeuet deungoe, bahaya, sabab beuet nyoe huköm kon keudroe tok, keu gob. Seperempat, dan barang nyang leubeh ya bihisabihi, dengan hisabnya. Leubeh lom, hisab lom, keu seperempat ploh. Na meuh tu 200 mayam, seperempat ploh, 300 mayam, seperempat ploh tu. 2,5%. Dan bermula nisab meuh itu 20 miskal nyang bersih nunggu, asai ka na meuh 20 miskal nyan. Nyang khalis, hana campuran jih, 20 miskal murni, meuh London 20 miskal, 32 mayam. Inoe peugah ka 32 mayam, inoe ka na campuran-campuran, maka jih watèe geutuléh, watèe tuléh lé ureueng tuléh nyan beda-beda treuk. Ha? Watèe karang, watèe tuléh lé ureueng Malaysia lôn kalon ka 27 mayam. Ha? Kadang meuh Malaysia kiban. Ureueng Aceh jameun peugah 32 mayam. Meuh Aceh jameun. Ha? Na nyang peugah 96 gram. Kana si mayam 3 gram, kan? Ha, na nyang peugah ka adit lom, 88, 70, 76. Meurok meuh, beda dawa inan jih. Tapi inoe ka campuran. Ureueng nyan geuhitong campuran. Jadi hana beda-beda buku jih, gara-gara ureueng tuléh. Na deuh ulama nyan pat tinggai geuh. I Pidie tinggai geuh ulama nyan. Nyan laén lom meuh Pidie jih, karab jih leubeh rayeuk. Meuh 24, ha? Ha, nyan tinggai i Samak Langa. Ha? Nyan ka meuh 22 jih, karab. Keunoe daerah nyoe lagèe nyan cit. Di Ulu Teumèe baru laén Banda Aceh, ka laén lom. Ha, meumang tu ureueng, buku nyoe, nyoe tuléh, buku jih, jih tuléh. Padahai kon jih, ka jih pokok jih. Ha? Bercampuran. Ci peugleh mandum nyan. Teuk peugleh mandum beutroh 20 miskal. Dan jika kureueng daripada nisab habbah, bacut thèe kureueng, han troh 20 miskal. 30 sa manyam koma lapan, miseue contoh, hana troh kureueng 32 manyam, bacut han troh. Teutap hana wajéb zakeuet. Nyan. Ngieng kaméng 30 kureueng boh, saboh hana, saboh treuk biôk treuk ka, sikhan hana. Hana wajéb zakeuet, ha? Maka dan wajéb zakeuet di ateueh siman nyang beuseurta nyan na dirham nyang maghsyusyah. Meunan cit na dirham nyang ka na campuran. Lagèe ureueng na suasa, kôb le suasa geuh. Suasa nyan kan campuran meuh ngon teumbaga. Apabila na padanya ini kadar, watèe tanakrah, watèe tapisah deungon. Na kadar daripada nakrah, daripada péng nyang bersih. Wajéblah zakeuet pada tibri. Tibri nyan teungku bak tambang ai. Uma hana lôn peugah meunan droeneuh. Bubinoe jimeu halu-halu. Ubé-bé puréh. Puréh kareb bacut, puréh ujong jih. Ha, meuneuk-neuk jih bak tambang icok. Nyan mantong lagèe tambang nyan gohlom dipeusapat, ha? Teutap wajéb zakeuet tibrin keunan. Méuh nyang mantong anco-anco bak tambang. Wa fil hullil mahdur ka awani. Dan meunan cit pada nyang ka tapeugét nyang geularang. Lagée patu méuh, na patu méuh, beujana méuh, glah méuh itu. Ha? Ada nyan wajéb takheun na. Na patu méuh ureuëng wajéb, wajéb takheun. Perak, wa maraqibi dzahab lirrijal. Meunan cit keundaraan méuh bagi ureuëng agam wajéb takheun. Dan hana wajéb zakeuet pada pakaian nyang mubah. Ureuëng inong geusok incien, geusok taloe takue, geusok gleueng nyan walaupun troh 20 miskal hana wajéb zakeuet. Karena nyan haleue pakai, nyan hareuem. Dan wajéb zakeuet pada utang alladzi nyang dia nyan utang di ateueh ureuëng kaya. Ha, kan? Nyoe na tapeutang péng keu ureuëng, wajéb zakeuet. Tetapi wajéb di keutika ibayeue. Ha. Teuka ibayeue baru wajéb teubiet. Walau dibayeue ditempokan keudeh. Hana wajéb ia nyan zakeuet keucuali di keutika hulul ajal. Di keutika troh tempo. Wallahu a'lam bishawab.